batu perpanjangan bekam bisa menjadi solusinya. Batu perpanjangan seringkali menjadi masalah yang mengganggu aktivitas sehari-hari. Tidak hanya membuat kita merasa tidak nyaman, tetapi juga bisa menyebabkan kelelahan dan mengganggu kualitas hidup. Obat namun tetap tak kunjung hilang, mungkin saatnya mencoba terapi bekam sebagai solusinya alami yang telah terbukti efektif. Kenapa bisa membantu mengatasi batu perpanjangan bekam adalah terapi yang menggunakan tekanan negatif untuk menarik darah dan racun dari area tubuh tertentu. Terapi bukan hanya untuk nyeri tubuh atau masalah sirkulasi darah, tetapi juga terbukti efektif untuk membantu mengatasi batu perpanjangan secara alami. Dengan dilakukan oleh terapis yang berpengalaman di pusat bekam, kamu dapat merasakan manfaat bekam secara maksimal dan aman. So, kita datang ke pusat bekam cabang terdekat kalian sekarang juga. Terima kasih.